Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom hlub hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab tau tuaj ntsib tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg dua ib zaug ntxiv thiab. Yog li no hnub no kuj yog npaj tau ib zaj me xwm txheej dab neeg kuj yuav muab rov qab coj tuaj tham rau peb tsoom niam cov txiv sawv daws tau mloog. Mas nyob li txoj no kuv muab rau lub npe hais tias xav tau niam yau, niam yau thiaj yus thiaj koom siab muab niam loj zawm caj pas tuag txeeb lub neej, thiaj tau txais txoj kev npam kev khaum. Yog li no hnub no kuv yuav muab tham rau peb tsoom niam cov txiv sawv daws tau mloog, es ho yuav yaum tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg tsoom pog cov yawg nej ho los koom mloog zaj no, seb kuv ho yuav muab tham tau tu siab lom zem kev npam kev khaum ho loj npaum li cas no na. Ces nyob li txoj no kuj yog tau txais tuaj ntawm ib tug niam pog hu ua pog Ntsuab Yias no, nws tau muab tham thiab muab piav rau kuv hais tias tub, koj tham tham dab neeg, koj ho muab kuv tus nyab thiab tus tub coj los tham rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Mas yog ib zaj tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus no es ho muab tham rau tsoom tub cov ntxhais kom tsis txhob ua li kuv tus tub thiab tus nyab los yog peb tsev neeg Hmoob no lawm. Ces yog li no hnub no kuv yuav sawv cev tas li yog tus pog Ntsuab Yias no coj los tham rau peb tsoom niam cov txiv sawv daws tau mloog, es kom txhawm rau kuv tus tham los thiaj li ho ib nyuag zoo tham zog. Tsis tas li ntawd nej cov mloog los nej thiaj tau taub thiab nkag siab zoo na. Ces pog Ntsuab Yias txawm tham xwm muaj li no. Nyob rau ncua lub sij hawm thaum ntawd ces yog xyoo 93 mus rau 94 ntawd. Ces nyob ntawm peb lub zos no no mas peb muaj ib niag tub mas hu ua tub Vam Neeb no na. Mas Vam Neeb no no mas lub niag npe hluas mas yeej hu ua Neeb no xwb ces tseem muab tis hu ua Vam Neeb no na. Ces lub caij nyoog ntawd no mas Vam Neeb mas yog ib tug neeg txawj txawj qeej thiab ho kawm kab li kev cai Hmoob zaj tshoob kev kos tau tag nrho na. Ces pheej nyiam nyiam cov neeg tuag tej ces pheej mus tuaj thov Vam Neeb kom Vam Neeb mus tshuab qeej xwb ces niag ntxawm Vam Neeb no mas yog tus neeg siab loj loj siab dav dav na, Vam Neeb txawm yuav mus los yeej tu tsuag tsuag khaub ncaws rau Vam Neeb lub me hnab, muab me xub npum tsw qab luag tias xub npum no kuaib xub npum leeb nkaub ntawd na tso rau ces ib chim ces da dej zaws lub ntawd thiaj tsw qab. Mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas yeej siv cov xub npum ntawd coj los da dej xwb. Ces Vam Neeb yeej nqa rawv lub xub npum ntawd nyob rau Vam Neeb lub hnab lauj, ces pheej mus ua txiv qeej thiab pheej mus tshuab qeej li ntawd, thiab kab tshoob kev kos ntxhais yuav txiv tub yuav nyab los yeej kom Vam Neeb mus ua mej koob txhiaj com nkaus xwb lauj. Ces Vam Neeb mus thiab mus ces ob thaum Vam Neeb mus tshuab tshuab qeej ces pheej muaj cov nyuag poj nrauj poj ntsuam mas lawv nqa phuam los so fws mas yus tawg qeej ces cov ntawd los so mas lawv hnav ces nyuag tiab Hmoob Dawb mas luv luv mas kiv lawv lees los txog mas niam muab qais loo xwb ntiag mas niam so kiag Vam Neeb ntsej muag xwb. Ces Vam Neeb no kuj yog tus neeg zoo nraug lauj, neeg zoo nraug loj siab lauj. Ces lawv tias, Niam Vam Neeb, koj cia Vam Neeb mus no mas cov niag hluas nkauj so so ntsej muag mas ntshe Vam Neeb mas ntshe ua Neeb tsis xav hlub koj lawm. Kav liam kev cai Hmoob ces kav liam Vam Neeb ua mas yog tus txiv neej siab tus. Ces txawm ua li ntawd los yeej tsis ua li cas lawm, nws los txog yeej hlub yus li qub xwb, yog txawm tsis ua li ntawd los yog tus xav muab lub neej rhuav lub neej tsoo ces koj tsis tas hais los nws yeej paub paub lawm, ib tug txiv neej yawg laus ces yeej paub paub lawm. Ces niam Vam Neeb txawm hais li no xwb lauj. Ces ob lub sij hawm thaum ntawd ces Vam Neeb mus tshuab tshuab qeej li ntawd ces Vam Neeb mus txog rau pog tim lub niag zos. Lub zos ntawd no ces lawv txawm muaj ib niag niam pog tuag ces lawv txawm kom tuaj hu txiv dab laug ntawm peb lub niag zos no na. Ces peb thiaj tau thov kom Vam Neeb no mus tshuab qeej, kom Vam Neeb mus ua txiv qeej tshuab qeej taug kev ntawd na yom. Ces Vam Neeb nrog peb mus ces mus tshuab qeej ces ub, tus hluas nkauj ntawd mas yog ib niag poj thim no na. Ib niag poj thim ces Hmoob yuav tau mus txog ces niag Hmoob muaj poj niam no thiab os. Niag Hmoob muaj poj niam ces yuav mus txog ces niam loj ua heev ces lawv thiaj muab xa tuaj ces thiaj thim ces thiaj hu poj thim xwb. Ces nws nqa txoj nyuag phuam, cov phuam ntawd mas tej laus hu tias cov niag phuam 500, cov niag phuam liab tseb es 500 me me quav lawv pheej dai ntawd, cov niag hluas nkauj pheej nyiam nyiam muab rig tes thiab nyiam nyiam muab ntoo ntawm taub hau. Ces muab txoj phuam ntawd tais zoo zoo ces los qaim nkaus qaim nkaus Vam Neeb ces Vam Neeb tshuab qeej, Vam Neeb mas yeej yog ib tug neeg txawj tawg qeej thiab ces tshuab qeej pua ceg tshuab qeej nyuj taug tswg tej ntawd ces nws yeej taug tswg thiab yeej tshuab qeej pua ceg los mus xwb na, yog nqeej nphau ntees. Ces tus hluas nkauj ntawd pom Vam Neeb ces so Vam Neeb hws tas ces txawm pheej los nrog Vam Neeb tham lauj. Vam Neeb tshuab qeej tawm los ces nws pheej hais tias Vam Neeb, ib ntsis koj los nrog kuv tham ua si. Ces Vam Neeb txawm zaum hauv lub rooj txiv qeej ces npaj ntawd ces Vam Neeb yeej zaum tsis tswm li ntag. Zaum kiag xwb lawv muab khob kiag rau Vam Neeb haus tsuag tsuag xwb Vam Neeb tawm plaws lawm, mus nrhiav lawv Vam Neeb tsuag tsuag rov qab los tshuab qeej na no los Vam Neeb tseem nrog niag ntxhais ntawd tham xwb no na. Ces lawv tias Vam Neeb los cas txhua zaus koj twb tsis sawv npaum no koj zaum lub rooj twg, lub rooj txiv qeej mas koj yeej zaum kom kawg xwb ua cas zaum no koj ho ua li koj no. Nej tus ntxhais ntawd na, ua cas ncej puab thiab me caj npab tes taw mas yuav puv ntoob xwb mas, cas kuv pom tus ntxhais no kuv yuav nyiam tag npaum tab sis kuv muaj poj niam lawm es kuv yuav ua cas lauj no. Ces tus ntxhais no no mas twb mus yuav ib zaug tus txiv muaj poj niam lawm ces lawv twb muab xa ces nws thiaj hais rau Vam Neeb no. Hmo ntawd ces Vam Neeb los tshuab qeej txog ntua 2 moos los yog 3 moos ces Vam Neeb tseem mus tsa nws ces Vam Neeb tseem mus tshum nws qhov tsev. Ces Vam Neeb txawm mus tham nws ces nws txawm hais rau Vam Neeb tias yog Vam Neeb yuav yuav nws xwb ces hais Vam Neeb tus niam loj tso, yog kam kam yog tias yuav xa xwb ces nws tsis kam lawm rau qhov nws twb yuam kev ib zaug lawm. Ces txij ntawd peb coj Vam Neeb mus txog mus tshuab qeej tag los ces Vam Neeb los taij niam Vam Neeb ntag na. Los taij tias, O, koj niam, wb lub neej yeej muaj tub muaj ki tag lawm tab sis kuv ntshaw ib tug niam yau dhau lawm. Ces koj cia kuv yuav tus niam yau los yog koj tsis cia kuv yuav thiab ces ntshe kawg lub neej yuav puas lub neej yuav ntsoog xwb lauj ua no na. Ces niam Vam Neeb los kuj xav li niam Vam Neeb hais thiab los mas, koj yuav los txog ces lub neej no ces ib puas tsav yam koj txhob kov li. Lub neej no tso plhuav rau kuv xwb, ces kuv thiaj kam. Koj yuav ua tsev rau niam yau neb nyob neb los kav liam kuv yeej tsis nrauj koj ntag, tab sis kuv yog koj tus niam loj mas koj yuav tsum saib a naj txij li koj yog tus niam yau thiab koj yog tus txiv ntawm kuv mas tsis pub koj ua tshaj li. Ces Vam Neeb tias, Ua li los mas tsuav koj pub kuv yuav xwb los yog koj niam koj pom li cas los kawg kuv yeej zam txim tau tag nrho ua no na. Ces Vam Neeb thiaj li mus coj tus niag hluas nkauj poj thim ntawd los. Los txog ces niam loj kuj tsis cem tsis hais li cas, niam loj tias, Vam Neeb koj ntshaw ntshaw, quaj quaj xwb tias, Vam Neeb koj ntshaw ntshaw ces cia koj yuav, wb twb muaj ob peb tug me nyuam no lawm. Kuv cia koj mus ua txiv qeej, mus ua mej koob txhiaj com, koj mus tas li. Kuv yeej xav hais tias koj yog ib tug neeg siab coj tus siab coj zoo cas txhia niaj txhia xyoo tsis zoo li xyoo no. Xyoo no ntshe koj qaib xwm kab los koj dab qhuas phem lawm, koj thiaj muab wb lub neej yuav rhuav li no mas. Tam sim no koj yuav tau los ces kuv tsis pub neb nrog kuv nyob. Neb yuav tsum nyob neb xwb na. Koj kav tsij nrhiav nqaj nrhiav ntoo es ua nqaij ua hno tsuag tsuag rau neej rau tsav noj tag, ces neb nrhiav nqaj ntoo neb mus nyob neb na ua no. Ces Vam Neeb tseem tsis kam no, Vam Neeb tias, Koj yog kuv ib tug niam tsev siab zoo ua cas koj pheej yuav hais li ko? Nyob lub tsev no kuv mam pw tod pw tod, kuv ua txaj neb ob leeg pw xwb, kuv yeej faib nruab nrab kom ncaj nruab nrab ntug, nyiaj txiag kuv tso plhuav rau neb, koj ua niam loj koj khaws. Ces tus niam loj txawm hais tias, Yog li no mas kuv tsis kam lauj. Ces lawv txawm muaj lus no, txog neej txog tsav ces cov neej tsa kuj tsis hais nyuab thiab, cov neej tsa tias, Kawg koj ho tsis khiav thaum Vam Neeb coj los txog ne, tsam no ces twb ua tshoob kos tiav tag ces nej thiaj mus siab ntev rau tus niam loj na. Ces thaum ntawd ces peb nyuag tub Vam Neeb no thiab niag niam yau xyov nkawd ua nkawd li cas lauj, ces ntuj teb tag hmo los sib ceg pes daws ho, sib ceg ces muab niam Vam Neeb yau thiab Vam Neeb nkawd ces thawb rau nraum zoov nkaus xwb tias kav tsij khiav, yog zoo li ntawd ces tsis pub los tsuj nws lub tsev li lawm, tsis pub nyob. Ces Vam Neeb tias yog li no ces yuav ntiab Vam Neeb npaum li ntawd ces tsam no Vam Neeb muab lub neej faib tso, Vam Neeb yuav ib nrab tso, nws yuav ob nrab tso, nplej ces nws yuav ob hnab, Vam Neeb yuav ib hnab xwb. Ces tus niam yau nkawd mam tawm, nkawd mam ua nkawd tsev nkawd nyob nkawd, khoom txhiam laj txhiam xws hauv vaj hauv tsev lauj kaub tais diav, nws yuav ob lub, Vam Neeb yuav ib lub ntag. Ces Vam Neeb hais li no rau nws ces nws tsis kam lauj, peb niag niam loj ntawd. Vam Neeb tus niam loj tsis kam li. Koj yuav niam yau koj yeej muaj txim txhaum kuv lawm, tsis pub koj yuav li ntag. Ces ob tug pheej sib lim sib ceg li ntawd ces Vam Neeb cia li tsis los nrog nws pw lauj. Ces muaj ib hmos na, muaj ib hmos ces ntshe niam Vam Neeb hlob kuj nco nco Vam Neeb ces thiaj mus tias, Thaub, wb txawm muaj muaj lus los koj los nrog kuv pw thiab mas, ces koj muaj lus li ntawd xwb koj cia li txiav txim siab hlo, koj cia muab kuv cais hlo nrog cov me nyuam es txhua qhov twg los twb tsis tau koj. Mas yus tej niam txiv mas txog txij tus poj niam los hais li no rau yus ces yeej nco yus heev lawm na. Ces Vam Neeb txawm phib, cas kuv yuav dhuav luaj no na, ntxub kuv npaum li ntawd cas tseem txawj nco kuv lub cev dab tsi, es txawj nco kuv niag qau dab tsi no rau niag niam loj no na. Ces niam loj tias, Vam Neeb, cas kuv hais li xwb koj niam ntxub kuv nti nrov phib li koj. Koj tsis nco thaum es koj mam niam noj hnia ntshis kuv xwb, es tsam no koj yuav tau niam yau ces niam yau hais li cas rau koj? koj nim yuav phib kuv lub niag cev. Kuv twb muaj me tub me nyuam mas phaj tas no kuv tseem zoo nkauj dua koj niag niam yau koj na kuv lub cev na. Koj niam yau koj twb tsis zoo nkauj npaum kuv, yog kuv ua khw thiab mas kuv tseem zoo nkauj tshaj no na. Ces Vam Neeb tias, koj tsis ua seb koj puas zoo nkauj no. Ces thaum ntawd ces niam Vam Neeb hlob, o, luag yog neeg muaj nyiaj los as, luag yog ib tug niam tsev zoo, muaj nyiaj txiag mus yuav khaub ncaws npib khaub ncaws zoo coj los hnav lawm ntag na. O, hnav tau tus cev ntsis plaub hau ntxeev aiv khi plaub hau npws loo xwb ces Vam Neeb ntsia ces pob tw kuj txaj hnyas xwb thiab. Vam Neeb tus niam loj ntawd yeej zoo nkauj loj siab os. Ces tus niam loj ces neeg muaj noj muaj haus qhov twg ces niam loj mus txog ces cov txiv neej zaum qhov twg ces tseem pheej mus chiv cawv haum no na. Chiv cawv haum ces lawv tias, o, niam Vam Neeb hlob lauj, yog Vam Neeb xwb, yog peb mas ntshe peb tsis pub dim li lawm. Cas koj zoo nkauj npaum koj es Vam Neeb ho tseem yuav niam yau na no. Ces Vam Neeb yuav tuaj thab nws los nws cem Vam Neeb tias nws niam yog khaus pim nws thiaj tuaj thab Vam Neeb, ces tsis pub Vam Neeb txav ti nws thiab lauj. Ces Vam Neeb qhuas tsam nws tham hluas nraug, tab nws txhob txwm ua kom khib Vam Neeb xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Vam Neeb xav li cas los nyuaj, Vam Neeb nkawd yuav khiav, nws yuav qob zog lub neej neej tsa, yuav tias yog neej tsa tsa lub neej thiaj zoo li ntawd xwb. Vam Neeb txawj qeej txawj zaj tshoob txiv xaiv mus rau tej ntawd los twb yog neej tsa qhia xwb Vam Neeb thiaj txawj. Ces tsam no Vam Neeb yuav tawm thiab yuav khiav xwb ces lub neej ib puas tsav yam ces tso rau tus niam loj xwb. Me tub me nyuam ces tso niam loj tag nrho, nyuj twm nqaib npua, nees tej los tso rau niam loj du lug. Nkawd tawm ces Vam Neeb hnav lub ris ntawm hauv caug mus lawm xwb. Ces Vam Neeb chim chim lauj, ces Vam Neeb thiaj sab laj rau Vam Neeb niag niam yau, ces Vam Neeb niag niam yau thiaj, ntshe nkawd sib rau tswv yim mas thaum txoj kev npam los txog ces thiaj qhia tawm no na. Niag niam yau thiaj dag rau Vam Neeb tias, Vam Neeb, tsam no koj kav tsij mus nrog niam loj pw, cov me nyuam tsis nyob lawm ces hnub ntawd ces wb mam li muab niam loj zaws kom tuag es thiaj li los mas no na. Ces Vam Neeb tseem yuav li niam yau hais no ces Vam Neeb txawm niam loj los ces, o, hnub niag ntawd ces muaj ib niag txiv ntxawm hauv zos no, lawv tseem tos coj los daws lub niag kauj no, daws kauj vab lawm, lawv tias tso plig los mas. Ces niam Vam Neeb kuj thaum ntawd no mas niam Neeb yeej yog tus niam ua mov tod ces kom rov qab mus khee tej nyuag qub ntawd ua dua no ces Vam Neeb mus ua mov tod. Ces lawv tseem dov kauj tag ces Vam Neeb tseem hais tias yog li no ces Vam Neeb niam nco nco niam Vam Neeb hlob lawm ces no Vam Neeb tseem ua txoj los thab no na. Los thab nkuj nkig tag niam Vam Neeb hlob ces, o, luag neeg tu cev lauj, luag neeg ntsis plaub hau zoo, plaub hau ntev ntev ntxeev aiv puag nram pob tw ho, luag hnav cov me khaub ncaws xo xo ho khaub ncaws zawm zawm lawm xwb ntag na. Ces, o, ntsia hnav ces tsis paub hais lus, hnav cov nyuag tiab, yam lawv hais cov tiab khab saub xwb ces yog niam Vam Neeb tuaj txog ntawm qhov rooj ntag ces yog yus zaum hauv tsev ces yeej xav ntsia xwb thiab ntag. Cov neeg pheej qhuas qhuas thiab ces Vam Neeb kub kub siab ces Vam Neeb nrog nws pw hmo ntawd ces Vam Neeb txawm hais rau nws tias, koj niam lub neej no koj tseem yuav qob tiag tiag li los koj yuav tsis pub wb nyob los? Koj siab phem dhau lawm, kuv siab zoo rau koj tau 20 xyoo no, kuv los tu me nyuam tau 20 xyoo no rau koj, tso koj mus ua txiv qeej, tso koj mus ua txiv kav xwm, tso koj mus ua txiv txiaj com txiv tuam mej koob ncig thoob plaws lub teb chaws no. Kuv yog ib tug niam tsev kuv tsis tau cem tsis tau hais koj, kuv nqa dej ntxuav koj ko taw so koj qhov muag tib si, hnub no koj yuav ua ib tug, koj yuav kom kuv muab kuv lub neej no tso faib ib nrab rau neb mas tsis lam tau kiag na, kuv neej kuv tsav khov li khov, kuv tsis tau txhawj tsis tau ntshai neb kiag. Ces koj tsis txhob los hais ub hais no no na. Ces Vam Neeb txawm tias, o, ua cas kuv los nrog koj pw koj yuav los lob plaub lob ntug luag? Koj niam seb koj xav li cas lauj, koj puas xav tuag xwb lauj? Kuv sim kuv xav tuag lauj no rau Vam Neeb no na. Ces niam Vam Neeb txawm tias, o, koj li koj, koj yuav muab kuv tua ntag los? Yog koj yuav muab kuv tua ces coj kuv mus qhia rau neej rau tsav ntag lauj, kuv mus qhia rau neej rau tsav lauj, kaj ntug tag kis na no ces kaj ntug plaws xwb ces niam Vam Neeb thiaj liam rau neej tsa lawm na. Coj cov teeb meem no mus qhia rau neej rau tsav tias, o, Vam Neeb hais tias seb kuv puas xav tuag no ces zoo li no ces yog Vam Neeb tsis tuaj lav ces tsis tau li. Seb Vam Neeb kwv Vam Neeb tij Vam Neeb niam Vam Neeb txiv tsis tuaj nres ces tsis rov qab li lub neej ces kawg nws yuav du lug xwb no ces Vam Neeb xav xav ces Vam Neeb niam thiab txiv lawv thiaj mus lav no, mus lav ces thiaj tias, o, yog li no ces Vam Neeb txhaum lawm ces thov lauj, kom rov qab los tso mam sib hlub li qub. Ces niag niam yau no mas niag niam yau ces qhov muag ces tsaus nciab xwb ntag na. Ces txawm tias, o, yuav cas, tsam no neej tsa yuav kom kho 22 30 rau qhov hais tias kuv yuav muab, xav puas xav pom neeg tuag no. Ces neej tsa tias tsam lawv muab lawv tus neeg tua no ces kom kho tab kuv tsis tau hais nws, iab lam ntxo xwb tab sis yus niag neeg tsis zoo yus yuav niam yau lawm ces luag hais li cas los kawg yus yeej txhaum tag nrho. Ces txij ntua thaum ntawd ces cov neeg tuaj thov mus ua txiv qeej, thov mus ua kav xwm, thov mus ua li ub li no ces coj rawv yog tus niam yau xwb lauj, ces tsis coj niam loj li los ces ntshe ob tug yeej sib rau tswv yim zoo zoo lawm no na. Ces niam Vam Neeb hlob tsis pub Vam Neeb txav ti li lawm thiab lauj, ces ci cov me nyuam loj tag ces hnub ntawd ces cov me nyuam txawm mus kawm ntawv lawm no. Me nyuam txawm mus kawm ntawv twb tau ntev, me nyuam mus kawm ntawv tag ces tshuav tus tub ntxawg ces tub ntxawg tseem mus kawm ntawv hauv zos xwb no na. Kawm ntawv hauv zos xwb ces Vam Neeb txawm tuaj nrog niam Vam Neeb hlob nyob hauv tsev. Nyob hauv tsev ces tus me nyuam mus kawm ntawv lawm ces ua cas ntshe Vam Neeb thiab Vam Neeb tus niam yau na, nkawd muab hlua coj los zawm niam Vam Neeb ces muab niam Vam Neeb khi caj pas ces nkawd rub leeg tog ntag no na. Rub leeg tog sib zog ces niam Vam Neeb nti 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 ces tiab ris hle tas li no. Tiab ris hle tas li ces o, thaum tuag no mas yus xyab lawm ces koj tseem kho pes tsawg los yeej hle na. Ces thaum nkawd muab ua tuag ntawd tav su nrig no cov neeg mus liaj mus teb tas ces nkawd cia ua txoj tuaj mus teb lawm tab sis mas nkawd muab niam Vam Neeb hlob no coj los khi rau tom txaj, ntawm qhov yuav mus hauv txaj ntawm lub rooj pais ntawd. Ces muab txoj nyuag hlua nyias na, txoj hlua nyias ev me nyuam ntawd coj mus khi rau saud ces txawm muab niam Vam Neeb hlob ntawd dai tuag rau ntawd. Ces ua cas cov me nyuam mus kawm ntawv, tus me nyuam tub ntxawg ntawd mus kawm ntawv tav su los txog ua si los txog ces ua cas los qhib qhov rooj qhib plho xwb ces niam Vam Neeb hlob twb tuag dai vias tod lawm. Ces nws los txog ntua twb tsis paub thiab. Ces mus txog ntua, niam, koj sav tsi tom no no ces mus diaj kiag ces o, nws niam hlua nruj nreem rau saum niag nqaj uas rooj pais txaj ntawd lauj. Ces niam zaum rau tod lauj. Ces o, ua cas niam zoo li no ces tawm plaws khiav ces khiav mus hu, pog yawg, nej tsis tuaj cas kuv niam dai tuag hauv tsev no lawm no na. Ces nws pog Vam Neeb niam thiaj li khiav tuaj txog ces tias, ab, pom tas, kuv tseem pom Vam Neeb nkawd nyob, nkawd tseem siv dua twg tas lawm no. Ces thiaj khiav mus rau Vam Neeb nkawd nram teb tias, neb tsis los niam loj dai tuag pem tsev lawm, seb yog teeb meem li cas tiag, tsam no ces seb yuav hais rau neej rau tsav mas daws los yog ua cas lawm no. Ces neej tsa thiaj li tiaj lias hais kiag rau neej rau tsav ces neej tsa thiaj tiaj lias tuaj txog. Neej tsa tsis tau pub twg twg kov kiag na. Tsam no zoo li no lawm ces tsis tau pub twg twg kov li ces neej tsa mam kov no na. Tus dab laug hlob nce ntho saum nthab mus muab txoj hlua txiav kiag los txog, mus saib txoj hlua khi. Ua cas khi txawv zog, ho thaum tuag ntawd no yog yus dai tuag no mas nws khi hlua txawv no, ua cas muab lub voj ntawd soo mas nws ho muab cov cuag yus khi npua ko taw no. Muab txo los txog ces hais tias, o, tej zaum mas sib sib ceg ces niam loj chim niam loj dai tuag ces dab laug tias, tam sim no tos me kuv tshawb lub cev tso na. Muab txoj hlua tshem ces txoj hlua no mas nkawd muab khiab rau lub qab pob tsaig rau lub caj pas, ces zawm siab saud na, nkawd muab dai ces nws zawm siab saud lawm. Ces ua cas yus thiab tod rub no mas txoj hlua zawm ncaj ncaj caj dab xwb no ne. Ces ua cas ho muaj ib txoj zawm ncaj ncaj no rau tod no na. Ces dab laug tawm plaws nraum zoov na, dab laug tias, o, tos me sib sab laj tso na, nej txhob kov tus neeg ces kuv mam sab laj tso. Hu kiag niam thiab txiv los txog ntua ces tus nyab hlob, o, ua cas tus nyab no hais tias dai tuag, peb tus neeg no dai tuag ua cas hauv caj pas no ho siav zees rau nram no, es ho swb puag nram no los rau pem no, es txoj hlua no na yog zawm li no no nws yuav tsum dub doog saum no xwb. Ua cas txoj hlua no ho zawm los mus li no no? Noog Vam Neeb no, es puas tas neb tseem nyob ne, es cas neb mus nram teb xwb niam loj ho tseem siv tuag li no mas? No ces Vam Neeb tias, wb tsis paub na, peb yeej muaj muaj lus ces wb mus nram teb los nws yeej, wb mus nws tseem nyob nws ntawm ko, nyob ntawm qhov cub ntawd, ces yeej tuaj wb lawm lawm ces wb tsis paub li no. Ces tus dab laug tias, tsis tau li, tsam no ces kuv saib qhov no yeej yog muaj ib tug neeg twg siab phem muab nws tua xwb, muab peb tus nkauj tus muam no tua xwb. Tsam no cov me nyuam quaj vog quaj vwg tsis tau pub quaj no, tos hais plaub hais ntug tso. Ces tsis pub pam li ntag na, ces lawv txawm hais nyuaj ces cov dab laug kuj muab tsis tau tes leej twg thiab. Ces thaum ntawd ces tus dab laug thiaj hais li no, yog tsam no yawm yij Vam Neeb no tsis lees, tus niam yau Vam Neeb no tsis lees li thiab, nkawd ob tug no yeej tov hauv tej zaum npaj i nkawd twb tias seb xav pom neeg tuag los seb puas xav tuag, nkawd yeej xav tau tus muam lub neej xwb na. Ces tsam no muab peb tus neeg ua tuag li no ces hais li cas los peb tsis pom ntawm qhov muag tsis pom ntawm tes, nws ho dai tuag lawm ces tsis ua cas. Kuv yog dab laug kuv hais tau txij cas kuv hais txij ntawd. Ho kuv yog niam yog txiv kuv hais tau txij cas yuav txij ntawd na. Nej cov Hmoob no siab tsis ncaj siab tsis ncees. Yog nej ncaj ncees li ces kom coj cov nyiaj cov txiag no coj mus ho mus noj mus haus lawm puag dab teb xwb na. Ho yog hais tias nej yeej coj tsis ncaj, ob niam txiv no yeej siab phem limhiam xav txeeb lub neej, xav txeeb tej nyuj tej twm, xav txeeb tej qaib tej npua tej me tub me nyuam xwb, ces kom ob niam txiv no ua neej kom tsis plhuv ntag. Ces tus dab laug tham li no rau cov tswj kab kav xwm ces lawv tias, Pom zoo na, rau qhov hais tias ob niam txiv los tsis lees lawm ne, niam yau thiab tus txiv kiag los tsis lees hais tias nkawd mus nkawd teb lawm no ne. Ces ua li nyob ntawm yus txaus siab, yog yus tsis ncaj lawm ces luag ua li cas los kav liam, yog yus ncaj lawm ces yus tau qhov zoo, ho tsis ncaj ces yus tau qhov phem los puas chawj los mas. Cov niam pog txiv yawg los lawv hais nplawg ntias ntawd ces dab laug thiaj tias, Yog li no ces txiv lauj, peb mus yuav peb riag ntawv los yog tsib riag na, neb peb riag kuv ob riag, tsib riag ntawv, peb coj los txaug coj los txiav yaj khaum ceeb khaum. Ces hnub no hais rau kuv tus muam ntawm chaw no tso, peb mam thau coj los pam na. Tsis yog li ntawd ces kuv siab tsis kaj kiag li na. Kuv yeej hnov ntsoov dab laug yawm yij no hais ntsees rau kuv tus muam hais tias seb puas xav tuag xwb, tsam no tuag lawm tiag. Hais muab tsis tau tes ntawm tes ces plaub ntug cia peb mam tso rau lub ntuj txiag txim, tso rau lub ntuj rau txim rau yawm yij no na. Yawm txiv thiaj yuav kiag tau peb riag ntawv cev thiab peb riag ntawv nyiaj no na, coj los tais ua yaj khaum ceeb khaum ntau ntau, ces tus muam yeej dai rawv tom rooj paim txaj tsis tau txo, tsis pub txo li ntawd na. Ces thiaj li mus pe hlawv kiag rau hais tias, Me muam, koj yog kuv muam ib zaug, yog koj chim koj tuag koj xwb, koj muab hlua los zawm koj caj pas tuag xwb, ces koj coj cov nyiaj cov txiaj no coj mus muas noj muas haus lawm dab teb, coj mus cuag poj cuag yawm nawb mog. Ho yog hais tias muaj tus neeg siab phem lim hiam es muab koj zawm muab koj dai tuag xwb, es ho muab koj zawm li no, koj lub qhov muag pom ntsoov, koj lub qhov muag zeem tau nws tus duab. Koj mus ib tsug 13 hnub, koj lub cev mus ciaj dab, koj yuav rov qab los cab os. Koj lub cev mus ciaj ntxoog, koj rov qab los tos nawb mog. Coj mus nrog koj hais plaub hais ntug lawm puag dab teb ntag, o, thiaj li tag na. Kuv yog koj neej koj nus, kuv yog koj neej koj tsav, hnub no koj tuag lawm tiag, luag xav txeeb lub neej, o, cas tsis ua zoo hais plaub, o, hais txoj cai, luag muab koj zawm tuag no. Muab nyiaj txiag rau koj mus ib tsug 13 hnub, koj rov qab mus ciaj dab ces koj los, o, ua vij ua sw los coj ntawm kom tau ntag na. Cov nyiaj cov txiaj ces cig ntsa lus cuag twb yuav kub nto saum cov niag nqeeb lug. Ces lawv thiaj muab tus niam loj ntawd coj los tham no, coj los pam ces, o, thaum lawv coj los pam ces sib hais ib hnub lub niag sov sov thiab ces, o, niag muam lwj lwj ces dab laug lawv muab nyuj muab twm coj los tua rau ces dab laug qaij lub kaus ntag na. Tus dab laug thiab yawm txiv thiab niam tais mas quaj kawg kiag, pw tib tug rog rog ho pw tib tug ntsej muag yiag txias pem ho tib tug zoo nkauj rhib xwb. Ho lub ntsej muag sov npaum li ntawd los ntsej muag luag ntxhi xwb ho yeej tsis lam ua phem rau twg twg li ntag. Ces lawv tias cas sov npaum no tus niam no dai tuag li no xwb yuav cas nws ho nyob tib tug zoo nkauj npaum no. Mas cov neeg tuaj ntsia mas lawv tias, Vam Neeb Lauj Koj ces luag thiaj hais tias muab lauj kaub poj ntsuam, muab yias tawj tsheb mus pauv lauj kaub poj ntsuam. Koj ces peb yog pom ces yog koj ntag lauj. Rau Vam Neeb, Vam Neeb tias, Yus yeej tsis xav kom zoo li no, cas ib sij huam zoo li no ces Vam Neeb cav ua txoj quaj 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 ntag lauj. Ua no na, Vam Neeb ua txoj quaj ho Vam Neeb niam hais tias, Kuv niam siab zoo, kuv niam lub me cev sov. Ua cas lub me cev tshawb kiag txog qhov twg mas niam sov sov, pw mas niam sov kuv siab hlo. Kuv mus tshuab qeej qhov twg los txog ntua mas niam muab kiag phuam los ntxuav tias, Thaub, los yog koj txiv cas koj niam siab zoo rau kuv luaj. Niam so kiag pem tej hauv siab, so kiag tej ntsej muag es niam muab txhais khau hle hlo, niam ntxuav kiag ko taw tsuag tsuag, muab ko taw nqa kiag rau saum txaj. Niam mus ntxuav tsuag tsuag ntsej muag, tu tsuag tsuag cev, niam los nrog kuv pw, cas kuv yuav nco koj luaj no. Yuav cas xeev ntuav luaj no rau Vam Neeb os, Vam Neeb, koj mas hais tau niag xeev ntuav dhau los rau Vam Neeb. Vam Neeb niam txawj txawj quaj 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 li ntawd tag nrho xwb lauj. Ces lawv muab tus ntxhais coj mus tsham sab coj mus faus tag. Ces ua cas Vam Neeb nkawd nyob no ces aub tom tom tag zog, aub tom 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 tog tsev tuaj ces niam Vam Neeb yau tso hais tias, Vam Neeb, koj sim mus xauj saib cas niag aub tod yuav tom tag npaum no, yog ua cas lawm. Vam Neeb thiaj li mus xauj txog tod na cas zoo nkaus li yog niam Vam Neeb hlob no na. Tib xauj ntawd ces kaum tsev tuaj ces niag aub ces no tuaj mus. Pov twv ntoo teb yaj ntawm Vam Neeb xub ntiag rov tod lawm ces los rau tom Vam Neeb pob tw ces Vam Neeb ces, Dab tsi os? no. Cas niam Vam Neeb hlob nkawd pw, niam Vam Neeb yau nkawd pw rau hauv tsev, ua cas tseem los hu niam Vam Neeb yau tias, Niam yau, niam yau, qhib qhov rooj os, hais no. Vam Neeb, twg twg hu hu kuv sub ne? ua no. Vam Neeb tias, Ab, kuv twb tsis hnov koj niam hnov ntag, koj tsaug zog lawm los? rau Vam Neeb. Diam diam Vam Neeb hnov ces, Ua cas na? Zoo nkaus niam loj hu hu kuv na. Ces cov niag me nyuam mas pw nplawg ntias tom tag. Tab sis thaum ntawd ces ua cas cia li hu li ntawd ces niam Vam Neeb yau txawm ntshai ces, Vam Neeb, koj tuaj tom rooj txag, kuv tuaj sab tim koj, no. Ces ua cas nkawd mus pw hauv ces niam loj lub txaj mas pw rau tod no, niam loj lub txaj thiab cov me nyuam pw rau tod, cov me nyuam pw tod no ces cov me nyuam yeej tsis hnov ua cas no na. Ua cas niam yau hla hlo Vam Neeb mus pw rau tod xwb, ua cas pw kiag sab tod xwb cas Vam Neeb mloog, Vam Neeb nyuam qhuav looj hlias niam Vam Neeb tsaug zog kiag xwb. Ua cas hnov los qhau kiag cev pw kiag hauv Vam Neeb xub ntiag, ua cas tsij kiag tes tuaj rau tom Vam Neeb nraub qaum lawm ntag. Ces Vam Neeb txawm xuas nug ua cas xuas kiag tau zoo nkaus li yog ib tug neeg pw xub ntiag cev tes xuas tom nraub qaum zoo nkaus ib tug. Ces Vam Neeb txawm, Ua ib tug twg ne? no. Ua cas Vam Neeb sawv tsees kab kiag teeb xuas kiag ua cas tsis pom ntuj teb ntsiag txiaj ces aub tom ntsuag qees nram qab tsib taug rau tod lawm. Ces niam Vam Neeb yau ces tias, Thaum sawv wb mus rau tawm no. Thaum ntawd ces 2 moos ib tag hmo xwb lauj, ces aub tom ntsuag qees ces nkawd txawm sawv los rauv taws no. Txawm sawv los rauv taws ces ab, ua cas nkawd los rauv rauv taws ho ua cas ib qho niag nqaij cia li poob saum nthab los no, ua cas khib khub loj nphooj no ntawd. Ua cas nkawd muab saib na has ntuj, ua cas kas xi nim ntag na, kas xi nim ces nkawd, Ua, ua cas muaj qho niag nqaij zoo no, wb twb tsis muaj nqaij nyob saum nthab cov, poob qho niag nqaij zoo no ne. Nkawd muab saib zoo nkaus qhov nqaij nyuj, muab saib ho zoo nkaus qhov niag nqaij npuas. Ces nkawd muab saib saib ces ua cas qhov niag nqaij no txawv txawv tus nkaus twb tuaj tuaj pwm lawm na no. Ces pheej los ua li ntawd rau nkawd ces nkawd txawm hu tias, Ntshai dhau ces yuav ua cas lauj? Ces thaum ntawd ces niam Vam Neeb yau ces tias, Vam Neeb lauj, thaum kuv tsis muaj koj ib tug me nyuam no ces ntshe kuv tsis yuav koj no. Ces Vam Neeb tias, Yog koj tsis yuav kuv ces teeb meem tawg xwb xwb ntag na, koj tsis yuav kuv ces kawg tuag xwb ntag lauj. Niam Vam Neeb yau ntshai thiab lauj, hais tias yus ho nrog Vam Neeb zawm tus niam loj tuag ces ntshai ntshai ces Vam Neeb hais li ntawd ces kuv nrog Vam Neeb nyob lauj ces hnub niag ntawd ces nkawd txawm nyob hauv tsev no. Txawm nyob hauv tsev ces niag tav su nrig ces ua cas niag txiv hlob lawv txawm tab tom ua neeb pem qaum tsev ces cov neeg mus liaj mus teb tas, txiv hlob lub niag tsev mas nyob pem toj zog pem xwb ne. Cov niag neeg nyob ntsuag qees txawm txua ntaj riam ua neeb kho tsev ces txawm txua ntaj riam pem zog, cov niag ntxias sawv nqeeb los txawm ntxias sawv nqeeb pem no. Ua cas lawv ntsia ntsia na ua cas niam Vam Neeb yau nkawd nyob hauv tsev no. Vam Neeb txawm tuaj nrog lawv ntxias sawv nqeeb ua cas nkawd ntsia kiag rau tom tog tsev ua cas pom tib tug hlab se liab vog no cia li ploj ntais los rau tom qaum kwj tse lawm. Ploj ntais tod xwb ces ua cas cia li pab kuv, pab kuv no hauv tsev no. Ces ua cas niam Vam Neeb yau qw li ntawd ces Vam Neeb thiab cov niag neeg pem no tso plhuav sawv nqeeb tseg ces ua cas khiav vij vij voog voog mus txog hauv ces niam Vam Neeb yau tuav rawv lub caj pas tias, Tso kuv na. Ces lawv tias, Ua cas na, koj npab koj vwm lawm cas koj pheej qw li koj na? Tso kuv na, niam loj nyem kuv na no. Ces ua cas pheej ua li ntawd ces lawv tias, Twb tsis muaj twg twg nyem koj ne. Los muab diaj tsuag tsuag diaj tsuag ces hnov dhau, Niam loj nyem kuv caj pas no. Txhob dag dag li, koj ntshe koj npau suav los koj yog toog los koj tus mos theeb xwb os. Av tiag tiag hos, kuv twb tau tsaug zog na, kuv yeej hnov nej tham plig plig ploj ploj pem ua cas kuv hnov qhov rooj nrov qev kuv xav qhuas neeb cas ua cas nrov qev toj nco kuv ntsia twb sawv kiag no. Kuv yog niam loj ntag no. Ces Vam Neeb txawm tias, Tej zaum koj qhov muag txaij, koj muab cuab thaj ntshai dhau koj qhov muag txaij xwb no. Ua neeb kho tsev pem hnub ntawd lawv txawm haus cawv tiav tag ces tag kis ces Vam Neeb txawm hais rau cov me nyuam tias, Nej mus kawm ntawv tso, koj niam mus nram teb. Koj niam mus nram teb tso, nej kawm ntawv na, kawm ntawv tso, ib chim no ces nej tsis pom wb los ces nej nyob nej os, wb pw nram teb lawm. Ces Vam Neeb nkawd ntshai ntshai ces nkawd txawm ua txuj mus nram teb, mus pw nram teb no ces nkawd khiav mus pw nram teb ua cas Vam Neeb nkawd mus pw ces ntxuav taw tsuag tsuag, nkawd mus pw kiag xwb ces ua cas Vam Neeb mloog ua cas Vam Neeb niag txiv aub tws cia li no ces nyooj laws ces khiav cuaj yaj teb phooj qhov rooj nrov koj loog nkag nplho rau tom qab txag. Vam Neeb txawm tawm plaws, Npab twg twg ne, ua cas zoo li no ne? Ces ob thaum ntawd no mas tus niam loj twb tsis tau puv tsug no na. Ces tshuav ob peb hnub puv tsug xwb ces muab tso plig kiag tso thiaj tsis ntshai ntshai no ces ua cas Vam Neeb nkawd loj pw ces Vam Neeb nkawd tseem sib tham txog qhov yuav tso plig xwb no na. Ua cas Vam Neeb mloog na ua cas kib khuam no nraum qab tsib taug xwb os. Vam Neeb ntsia ua cas ntxoov nyom lub qhov tsev no, ntxoov nyom lub qhov tsev ua cas niam yau tseem siv tsaug zog lawm. Ces Vam Neeb tseem ua tsaug zog ces muab ntsej muag tig kiag rau tom niam yau ces tseem rub kiag niam yau los puag rau xub ntiag ces ua cas Vam Neeb mloog na sab tes cia li rhuav nraud los ntag lauj, los xuas nuag Vam Neeb nraub qaum ces kiag tes ntawd rau tod xuas nuag ntsej muag ces Vam Neeb mloog txhais tes ces tib txhais txias zias ho tsw nyoos ntxiag na. Ces Vam Neeb cia li sawv tsees, twj twj ua cas ua no rau kuv no ces Vam Neeb qw ntuj qw teb ces niam yau sawv tsees, ua cas na, leej twg xuas kuv no koj tsis xuas txog koj los kuv hnov kawg zoo nkaus dab tsi plhws plhws kuv thiab. Ces ob tug ntshai lawm ces Vam Neeb ces tuav rawv phom ntawm taw ho tuav phom taw rawv rau ntawm qhov rooj ces Vam Neeb nkawd sib ib saum txaj ces qhov cub ces cig lub liav lub liav lub liav hauv kaj ntug ces nkawd khiav los tsev. Los txog tsev ces los hais rau cov me nyuam tias, koj niam mus nrad ua li ntawd, nag hmo no nej pw puas hnov txawv? Peb pw ntuj teb ntsiag to a, peb pw tsis hnov dab tsi li a. Ces Vam Neeb nkawd los txog tsev ces ua cas niam yau ntsia ntsia rau pem ces niam yau tias, niam loj, koj los los hais no, niag qhov muag cum plaws. Niam yau, koj hais dab tsi koj na? Niam loj, ntawd ne. Ntawm twg na ces koj hais lus li koj na? Ntawd na. Ces es peb yuav tso plig no ces koj hais koj no tag kis no na. Niam yau ces, nej yuav tso plig tiag, niam loj twb los ntawd ne no lauj. Ces Vam Neeb ntshai ces Vam Neeb khiav plhaw yos nraum zoov, Vam Neeb khiav mus pem Vam Neeb niam Vam Neeb txiv tias, niam thiab txiv, neb tuaj nram tsev seb cas nyab yau cia tias niam loj los ntawd lawm no. Mas pos tas kuv nqa mas kuv nqa nyuag pob av los tso tom ntug kev tau xwb tias peb yuav tom los tso kauj vab kauj le no tseem tso tos xwb cas nyab yau cia niag qhov muag ci kuv cia hais li ntawd no. Ces ua cas niam pog thiab txiv yawg khiav kiag pem tuaj txog, Vam Neeb lawv tuaj pem tuaj txog, cov neeg tuaj txog nplawg ntws ces niam Vam Neeb rov qab khawm nkaus niam lub caj pas, tso kuv pab lawm, niam Neeb hlob zawm kuv lawm, pab kuv no, ob txhais tes peem, tso kuv na, tso kuv na no ntawd. Ces lawv muab daw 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 ob peb tawg ncuav rau niam Vam Neeb yau tsim dheev los. Hu, ua cas, ua cas, koj ua cas koj npab los koj vwm no ces koj pheej tias niam loj niam loj no, peb twb tom los tso plig ne koj pheej tseem tias niam loj. Es puas tas niam loj twb los ntawd tiag ne? Es koj niag qhov muag ci kuv koj niam pom tiag ntag, tiag ho es cas Vam Neeb ho tsis pom mas? Xyov a, tab kuv twb hais Vam Neeb tias nyob ntawd Vam Neeb cia khiav ne. Lawv ces, o, yog li no ces aub tom tom tas zog lauj. Ces hnub niag ntawd lawv tseem tom los tso plig tag, tseem dos kauj tag xwb ces ua cas niam Vam Neeb yau tseem pw hauv txaj no. Ces nkawd mas nkawd muaj peb plaub niag miv pheej tom nas thiab. Ua cas cov niag miv ntawd cia quaj miau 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 no xwb na. Ces Vam Neeb tseem hauv cawv qaug qaug cawv hnub niag ntawd ces hmo niag ntawd tseem pw. Cov me nyuam nyob tom txaj no na, cov me nyuam pw tom txaj zom zaws cas hnov ib tug miv quaj ceev ceev hauv txaj, Vam Neeb qaug qaug cawv ces, txiv, ua cas miv quaj luaj na? Ua cas miv quaj luaj, yog ua cas? Niag me nyuam sawv tsees los txog kab looj teeb rau niag niam yau. Ua cas niag niam yau muab niag miv tom rawv no lauj, tom rawv ntawm qhov ncauj ntag. Niam yau, koj ua dab tsi li koj na? Noj nqaij. Tag kis no peb tso koj niam plig kuv noj nqaij. Noj nqaij qhov twg koj twb muab miv ntxo tuag lawm ne no ces chua ntia niag miv ces niam yau mam li ras dheev no na. Ras dheev ces tias, o, kuv niam tom miv, koj tsis tom miv qhov twg koj sim xuas koj cov plaub seb plaub miv plaub miv xwb na no ces, txiv sawv na, cas niam ua ntawd no. Muab Vam Neeb diaj tsuag tsuag sawv tsees, Vam Neeb tias ua cas kuv qaug cawv tau no cas nej pheej qw lom lom vaj vaj ua cas? Koj sim saib niam seb niam lo ntshav tag. O, ntsia kiag Vam Neeb niam yau ho ntshav miv ces lo tag, tej tes tej taw ces ntshav ces lo li ua cas no na. Ces tias, o, kuv npau suav los yog kuv yog toog tias niam loj los ces niam loj cia qhau loo cev nrog kuv pw ces kuv cia ntsia ces ua cas los tod los ces tib thooj nqaij los ces kuv thiaj tias txais nkaus noj no. Txais nkaus noj xwb ces ua cas cov me nyuam pheej qw ces los txog lawv muab kuv ob tawg ncuav, lawv tias kuv tom miv no kuv tsis dheev los cas kuv lo plaub miv tas xyov kuv tom miv los yog kuv noj nqaij. Koj tom miv tus miv twb tuag nraud ne no ces, o, muab miv tom tuag ces thaum ntawd ces Vam Neeb ntshai ntshai lauj, Vam Neeb tias, o, tsam no ces mus hu lawv tuaj ib thaj neeb no. Mus hu lawv tuaj thaj neeb seb yog ua cas ces nkawd muab lub txim npog tuag nthi ces Thaum ntawd ces puv ib tsug 13 hnub mus ciaj dab lawm tiag lauj, li cov neej tsa hais lawm lauj. Tsam no ces Vam Neeb ces tig ntshai ces Vam Neeb khiav mus pw pem niam pog lawm. Ces niam yau khiav mus txog pem ces niam pog lawv tias kom Vam Neeb kav tsij, ces Vam Neeb tias kuv tsis los lawm, kuv tsis tau luag li. Ces nkawd txawm mus pw pem no, neej hmo ntawd mus pw pem ua cas niam pog hnov no, txawm hais tib tug dim paj xyuas tias, Vam Neeb, neb siab phem muab kuv zawm caj pas los peb mus no. Hais tau niag dim dim pas li ntawd zoo nkaus li deb deb puag pem hauv zos los puag nram qab zog. Ces niam pog thiaj tias, Vam Neeb, ua cas niam loj pheej los hu li ntawd na? Puas yog niam loj los tsis yog na, neb puas hnov na? Thaub, koj puas hnov na? Rau yawg Thaub ces Thaub tias, Hnov kawg los mas. Nyab ne, Vam Neeb, neb puas hnov na? Vam Neeb tias, Txhob hais luag, kuv twb hnov kawg, twb tsuj tsuj nraud sib xuab sib xuab mas ua pa txawv txawv li no na. Ces Vam Neeb nkawd pw ntsiag to ib hmos tag kis ces Vam Neeb nkawd sawv los ces nkawd mus nram tsev. Nkawd mus txog nrad ces cov me nyuam twb sawv ua tshais noj nplawg ntias ces, Niam neb thiab txiv neb mus qhov twg ib hmos no? Neb ces peb pw peb tsis tau luag li na. Es nej pw puas muaj dab tsi na? Tsis muaj li, tab sis neb pais tas tshuav peb, peb tsis tau luag ne, hais no. Ces thaum ntawd ces Vam Neeb txawm tias, Koj niam na, yog li no wb mus nram teb, wb mus nyob nram teb tso seb ua cas. Nram teb los zoo li ntawd thiab ces muab lub tsev teb rhuav tso wb txhob ua qhov qub lawm. Ces nkawd txawm muab tsev teb rhuav rau sab tim ntug teb qos sab tid no. Ces ua cas hnub niag ntawd Vam Neeb txawm los. Vam Neeb los cas niag tav su nrig ces ua cas ntuj los ib nyuag huav nag loj loj dhau plaws. Ua cas Vam Neeb ntsia ces ua cas cov niag npua teb tseem los zwb zawv los zwb zawv tiv los rau ntawm hav qos. Vam Neeb, Ub, npua teb los noj qos lawm sav. Vam Neeb tseem nkag mus hauv tsev mus kwv phom, mus tswm tau phom rab niag phom kej xwb ne. Tswm tau rab niag phom ces tseem tias, Koj niam, koj nyob no kuv nkag cov npua los no na. Ces thaum ntawd ces niag niam yau nyob tim tsev, Vam Neeb mus nkag npua ces niam yau tsis tau luag lauj. Thaum ntawd ces tab tom qaib qus ya chaw ntsuag qees plig plig plawg plawg ces cov niag hav qos co qig txaj ces cov niag npua nkag rau pem tas ces tseem sib tog ze ze ces niag niam yau txawm lawv qab no. Niag niam yau txawm lawv qab ces thaum ntawd ces ua cas cov niag npua cia li pem los rau sab tod. Ces Vam Neeb txawm taug cov niag npua pem los. Taug cov niag npua pem los ces los nag nplua nplua thiab ne. Ces yus mas yus sab niag ko taw Hmoob xwb ces ua cas Vam Neeb niag poj niam ho tsis tias nyob twj ywm tom tsev thiab ntshe poob yus hnub thiab lauj. Cas rab phom cia pab no na, cuag twg twg muab qeb tseg ces ua cas yawg ntsia rab phom mas yawg muab ev rau tom hauv ntej ua cas cia li ua no tod. Twg twg no, koj txiv, koj rab phom nrov tuaj raug kuv lawm os. Es kuv twb kom koj nyob tim tsev ces koj tuaj dab tsi ntawm koj na, es nplua nplua kuv ces kuv ntog ces raug koj lawm tiag. Ces Vam Neeb mus khawm nkaus tau ces tiv teb niag Vam Neeb plab lauj. Ib sab nthav plab ntawm no rau tom ib sab dua pus tom no, sab luag tias ntsis tav tom no. Ntshav los loj ces Vam Neeb tias, Koj niam, los kuv es koj muab txoj phuam hle koj lub tsho los qhwv no. Hle tsuag tsuag lub niag tsho ces ntshav los tsis tu li. Vam Neeb muab Vam Neeb hle kiag ces ob niam txiv liab qab ces sib ev los txog tsev no. Sib ev los txog tsev ces los zov ces niam Vam Neeb ntawd zoo nkaus li sub hnyav hnyav thiab ntshe niag niam loj yeej los yuj yeej los tos thiab ces txawm tias, Tos kuv, tos kuv mam mus no. Koj pheej tias kom tos koj mam mus li cas na? Niam loj yuav kom kuv mus xwb, tos kuv no ces lawv, Vam Neeb, hais ib tug txiv neeb tuaj ua neeb tso, ua neeb nphoo moov pias rau soj no. Ces ua cas Vam Neeb nkawd hu kiag txiv neeb tuaj ua neeb ces kib kiag tau ib co niag hmoov pob kws hmoov nplej ces ua cas lawv taws kiag tes niag tsaub muab niag txiv aub yees cab kiag ncig nws ces plawg voog no ces ua tsis hnov twg ua tab sis niag niam yau ces ua kub kuv lawm, plawg voog rau tom ua kub kuv no tom txaj lauj, saum txaj lauj no. Lawv tias, Ua cas koj twb nyob tom koj, koj pheej tias kub koj li cas na? Txhob mus npog, ntshai li os, kuv ntshai li os. Tab sis mas ntshe niam loj twb muab nws niag plig coj los mus thaiv, lawv muab nws niag duab coj mus thaiv rau tod lawm lauj. Ces lawv zov niam yau ces zov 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 ces tau peb hmos ces niam yau tuag lauj. Niam yau tuag ces lawv tias, Ua cas niam yau no cia li zoo li no ces Vam Neeb na, tsam no ces koj yog tus ua phom raug ces hais neej tsa. Hais neej tsa tuaj txog ces thiaj muab Vam Neeb nplua nyiaj rau tias, Koj tsis muab nyiaj 22 peb caug rau peb tsis lam tua peb tus nyuj qaij kaus no li thiab ua cas Neb ob niam txiv no, koj mus muab rab phom tso li cas ho tseem nrov rau? Kuv ntog ces rab phom cia nrov xwb tsis yog txhob txwm. Mas nyob rau sij hawm thaum ntawd no ces tej niam tej txiv ces yog koj txawj hais plaub hais ntug ces tuag ntawm chaw xwb, koj tsis txawj hais plaub hais ntug ces mam txog nom txog tswv no. Ces Vam Neeb quaj quaj, Vam Neeb tias, Tsam no kuv niag niam yau tuag lawm yuav ua cas lauj? Tig nkaus ua rau Vam Neeb ntag, tig zawm Vam Neeb caj pas ces tias, zawm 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 Vam Neeb caj pas ces Vam Neeb ntshai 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 ces Vam Neeb lub caj pas ces tsis paub hais lawm, khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ntswj sib ntswg, khaub hlab dawb ntswj sib ntswg thiab cov me nyuam liag cov me nyuam tau ntau coj ces cuag ntawd ces Vam Neeb khiav mus rau pem Vam Neeb txiv no. Ces Vam Neeb thiaj mus tham rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, wb twb muab niam loj tso plig tag li no, niam loj pheej tsis tseg kiag thiab tham rau neb ua niam txiv na. Neb kho kuv lauj, neb tsis kho kuv sim tuag tiag tiag ntag na. Neeg tsa hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau rau niam loj li ntawd ces kuv yeej ntshai. Ib tsam koj ho ntshai na. Thaum ntawd niam loj yuav khiav, niam loj yuav txeeb lub neej ces wb tias kom muab faib niam loj tsis kam ces niam yau tsa kuv tias kom wb muab zawm kom tuag muab dai tuag na. Niam loj thiab kuv muab txoj niag hlua wb muab niam yau, niam loj khi rau nruab nrab ces wb thiaj muab niam loj rub ces niam loj thiaj tuag ne, caj pas no wb thiaj muab dai rooj txag ne, ces kho kuv. Ces niam thiab txiv thiaj li ntshai ces niam thiab txiv tias, Ua cas neb ua no neb tsis qhia thaum xub thawj li? Es tsis txhob pub rau tej dab laug hlawv xyab hlawv ntawv tsuas dua muab tej nyuj tej twm no coj los mus kho xwb, ua cas tsam no koj mam hais tawm? Thov lauj niam thiab txiv lauj, thov kho kuv. Niam thiab txiv ua neeb phau hmoov pias mas tsuas hnov tias koj huam xeem ua niam qhuav txiv qhuav, tus tod huam kiag xeem mus ob peb hnub zoo dog dig tso kiag los rov qab ua npaum qub no. Ua npaum qub ces thaum ntawd ces ua heev rau Vam Neeb lawm lauj, ces cov me nyuam ces yeej tsuas hnov ib sij quaj ib pluag tias, Txiv, nco ntsoov os, nco ntsoov os. Kuv tseem nco no ntag. Tej thaum ces koj hu ces looj lom li lawm no ces lawv ntshai ces thiaj li tias yog ces hu tus txiv neeb tuaj ua neeb tso, txhob qhia rau teb rau chaw. Tus txiv neeb ua nqis los ces tus txiv neeb tias, Vam Neeb, ua koj tus poj niam, koj niag niam yau ces koj niag niam loj tseem muab khi rawv cab xwb, tsis tso kiag, tseem yuav los cab kom tau koj no, seb yuav ua cas na, seb nej ua cas lawm. Ces Vam Neeb thiaj tham qhia rau tus txiv neeb no. Thaum ntawd ces wb ntshaw ntshaw lub neej niam loj lub neej muaj ces niam yau tias kom muab niam loj ua kom niam loj tuag tso, kom muab dai ntawd ces hais tias yog chim rau wb tuag xwb ces tsuas rau wb lav xwb ces wb muab ib tug nyuj tua thov neej tsa xwb ces tej zaum tau no ntag, neej tsa tsis yog ua li wb hais. Neej tsa kam ntag, tsa ho yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau ces wb cia yuam kev rau qhov no lawm na. Tham qhia li no ces lawv kho Vam Neeb lauj, lawv muab coj mus huam xeem ua xeem tod xeem pem xeem nrad los tsis zoo li ntag. Li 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 Vam Neeb ces Vam Neeb niam thiab txiv muab kho kho ces Vam Neeb cia li ua niag neeg qhov muag ntseg ntsos rau ub rau no, xav mus twg mus ntawd lawm, xav muab tsho hle cuam twg hle cuam ntawd lawm. Ces lawv thiaj tias, Yog ua cas no ces cov niag neeg tuaj zov hmo, hmo niag ntawd Vam Neeb mob heev txoj sia qhawv qhi xwb ces cov neeg tuaj zov hmo. Zov hmo ces ua cas Vam Neeb cia tias, Hi, niam loj, cas koj cia li nyob ntawm koj na, koj los tos kuv los? Niam yau, ua cas koj los ntawm koj dab tsi thiab na? No. Ces niam yau los twb tuag lawm thiab ces thiaj hais ntawd ces, Koj pheej hais dab tsi koj Vam Neeb, kuv ob tug niam los tos kuv ces kuv yuav mus lawm. Ces hnub niag ntawd ces Vam Neeb pheej hais li ntawd los ces cov neeg ntshai ntshai ces neeg tias, Yog pheej ntawd ces lwm hmo peb thab mus lawm rau qhov hais no peb twb tsis tau luag tso zis tag nrho kav liam no ces cov niag me nyuam mas ho tsis pom dab tsi tsis paub dab tsi li ntag no. Ces hnub niag ntawd ces Vam Neeb txiv txawm hais tias, Vam Neeb, koj hais dab tsi li koj, koj mob mob kho kho pluag tag, koj tej tsiaj tej txhu tag li lawm thiab. Koj los nrog kuv nyob koj pheej ua li koj tsis tau luag, peb muab koj xa tom tsev lawm. Xa los mas txiv, xa tod kuv mam li nrog kuv ob tug poj niam mus, nkawd los tos kuv lawm no. Hnub niag ntawd ces ua cas Vam Neeb mob ntawd nthav, Vam Neeb mus tso quav ces tso tsis tau quav, ntsub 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 ces los tib teev nyuag ntshav xwb no. Ces Vam Neeb tias twb tso tau lawm ces tias koj tso quav qhov twg no ces kuv tso qaum tsev pem xwb. Lawv mus xauj ces tib thooj ntshav tuag ntseeg nkaws xwb. Vam Neeb, twb tsis yog quav ne, yog ntshav xwb, yog ua cas mas pom mob koj plab los tsis mob na? Tsis mob li no. Ces muab Vam Neeb los pw cov me nyuam thiab niam pog txiv yawg zov lauj. Zov Vam Neeb rau hauv tsev ces ua cas zov zov na has, hnub tig hlo rau tid xwb ces Vam Neeb cia nrov qawg li twg twg zawm caj pas. Vam Neeb ces dawj Vam Neeb lub qhov ncauj thiab dawj caj pas ces cuag li luag muab qov tsov txhuam rau Vam Neeb dawj ntag lauj. Npuas ncauj ces tshwm plaws ces Vam Neeb ces qw ntuj qw tes, qw teb ho tes taw ces xyab ncaj nraim cuag tus qav yuav muab nplawm tim pob zeb tuag tshee tshee ntawd ntag ces niam thiab txiv ua cas lawm na, hais neeg tuaj zaws tsam Vam Neeb tuag. Lawv tias tsam yog mob ntswg tes ntswg taw. Lawv muab kua txob qaub, muab faj pej luam, muab ub no nyuag noob zaub noob ub no coj los w rau coj los ua los ntshawb rau los tsis zoo li ces ua ces hu cov neeg nruab zej nruab zog los lawv tias tsis kam tuaj no. Ib chim zoj ces Vam Neeb rov qab tsim los no. Tsim los ces ua cas los me tub lauj no ces Vam Neeb tias npog los txij no lawm ces qhia tso neej tsa tsam ho yuav ua cas los kav liam tso tsam no ces kuv ho ntshai tuag dhau ces qhia rau neej rau tsa. Ces Vam Neeb thiaj tham hu kiag cov kwv tij los rau ntawd tias tsam no Vam Neeb xav nrog peb tham ib los es seb yuav ua cas na no. Ces Vam Neeb thiaj tham tias thaum ntawd ces niam loj yuav txeeb lub neej, niam loj yuav khiav, niam loj yog tus zoo nkauj. Ces kuv yeej tsis xav yuav niam yau heev tab niam yau tsuas hais tias niam yau tsis tau zoo nkauj xwb, niam yau yeej yuav zoo nkauj xwb xwb es kom niam loj zawm tuag ces muab tej tsiaj tej txhu muag ces niam loj mas hnav khw hnav zoo ces niam loj yuav tsum zoo tshaj niam loj, niam yau yuav tsum zoo tshaj niam loj xwb ces kom ua li ntawd. Wb tsis ua li ntawd ces niam yau tsis nrog kuv nyob thiab niam yau yuav khiav thiab na ces kuv los niam loj pheej nrog kuv sib sib ua plaub sib sib hais ces kuv ntxub ntxub kuv tus niam loj lawm thiab ces kuv thiaj li nrog niam yau wb muab txoj niag hlua coj los zawm. Wb muab khi caj pas tau ces niam yau tuaj tod wb muab niam loj pav qhov ncauj tib si ces wb yeej niam cuag niam tus txiv lam npua ntag. Ces muab niam loj zawm tau tuag ces wb xav tsis tau qhov twg lauj ces wb thiaj muab niam loj dai rau tom rooj pais. Hais rau nej pab kho kuv lauj no ces cov niag dab laug cov niag neej tsa rov qab muab niam thiab txiv nplua ib tom lauj thaum ntawd os. Rov qab hais tias yog li no ces qhia qhov tseeb lawm ces peb tsis txaus siab, thaum ntawd nkawd yeej hais tias tsis tau ua cas tsam no niag niam yau tuag no ces tsis hais tso es tsam no ces Vam Neeb yuav tuag ces Vam Neeb ho tseem yuav qhia lub niag ntsiab tseem yuav qhia qhov tseeb li no, nplua dua no ces lawv tias thaum ntawd yeej them nyiaj txaus txaus them nyiaj tag lawm ces tsis tau. Thiaj hais ces rov qab muab Vam Neeb niam thiab txiv nplua 12 coj los kho. Kho tag ces Vam Neeb ces ua niag neeg tom ntej tom qab lauj, mas nyob tsev mas Vam Neeb tej tsam Vam Neeb ces no ntshai ntshai ces tshee nkoj tshee nkaws rau pem tej ces kaum tsev no. Vam Neeb ces koj siab yuav phem ua luaj, koj tus niam loj tib tug zoo nkauj tag npaum li ntawd, es koj cia li muab niam loj zawm tuag no tsam no cov me nyuam ua ntsoj ua ntsuag li no tsam no neb cia li los nyob ob niam txiv ces cia li ho ntshai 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 li no. Luag twb tias neeg phem ua tau ces ua qhov zoo ces tau zoo, ua phem ces tau phem ces neb ntag lauj rau Vam Neeb. Vam Neeb tias ntshai tiag tiag tsam no ces wb tsis pom qab ua li cas li. Kho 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 Vam Neeb ces Vam Neeb tuag no na. Tom qab ces Vam Neeb tuag ces Vam Neeb tuag ces Vam Neeb txiv txawm mus pw nram teb los pw nram teb ces ua cas Vam Neeb tuag pem tsev ces thaum 3 moos yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd, ua cas Vam Neeb txiv hnov tua phom phoob phoob tsib phom pem zos tuaj. Ces Vam Neeb txiv, yog phom nrov li no ces ntshe tsam yog kuv tus tub Vam Neeb lauj. Kav liam lauj, tsaus ntuj no ces kaj ntug tso nyaj muaj li cas los yuav tuaj hais kuv. Ua cas pw looj hlias no na. Looj hlias ces ua cas ntsia ces pom niam Vam Neeb hlob los mus tias txiv, peb los mus lawm na, kuv coj tau Vam Neeb thiab niam Vam Neeb nkawd los mus, niam Vam Neeb yau nkawd los mus nrog kuv hais plaub lawm. Es los qhia rau koj ua txiv li no, tsam no kuv los ces kuv los qhia li no rau koj xwb es peb yuav mus. Ua cas leej txiv ntsia ces niam loj muab ob txoj niag sawv hlau loj loj khi rau Vam Neeb nkawd caj pas khi rau duav tib si mas rub mas thiab ob tug plaub hau ntev ntev mas taw raws ob rab ntaj los yog ob rab riam rau nkawd nraub qaum mas thawb ntawv ntiag thawb ntawv ntiag los lawm xwb ces tsim dheev los. Tsim dheev los xwb ua cas pom kev dawb vog, me ntxiag tshau, me nas ncuav quaj zom zaws. Ua cas tam sim hnov lawv hu pem kev no tias, txiv, los mus tsev, Vam Neeb tuag lawm os. Es niam lawv hais tias kom koj los tsev yuav sab laj no na, no pem roob. Ces ua cas leej txiv thiaj li khiav kiag nram teb tsis noj tshais li, ev kiag lub kawm, khiav kiag nram teb ib lub zog tsis tuaj li. Dhia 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 tias tsam yog lawv lam hu xwb los yog ua cas, dhia dhia los tshwm plaws rau tim ntug zos xwb. Ntsia rau tim tsev ua cas neeg nyob coob coob quaj nplawg ntias, ub tsis tau lawm lauj. Lawv thiaj khiav los txog ntua hauv tsev ua cas tub Vam Neeb lawv twb muab tu tau zam twb muab xyab ncej tag, lawv tab tom yuav tua phom dua. Ces tias yog ua cas no ces hmo no ces heev kawg nkaus Vam Neeb tuag. Tsam no Vam Neeb tuag ces thiaj li hais tias yog li no ces mus hais rau muam phauj tso. Vam Neeb nkawd yeej muab tus niam loj zawm tuag ces mus hais rau muam phauj tuaj tsawm tso. Kom twb coj tau nkawd ces txij nkawd xwb txhob los ua vij ua sw ces thiaj mus lob noob pias, noob txhuv daj, mus lob tej nyuag xum xya ub no txhua tsav txhua yam los ces tseb rau no na. Tseb tias me nyab hlob, koj neeg dawb neeg huv muab noob pias coj los mus tseb rau koj coj mus yug rau ntsia ceeb teb, koj twb los coj tau nkawd lawm. Koj txhob los ua mob ua nkeeg rau tej kwv me tub lag tub yaus nawb mog. Tus tsim koj tus ua koj ces yog nkawd xwb, koj coj mus hais plaub hais ntug, kuv yog muam phauj hais koj yuav. Koj plaub ntug cov dab laug los yeej zoo siab hlo lawm tsam no. Vam Neeb los tuag lawv koj qab, nyab yau los tuag lawv koj qab tag. Es yog li no, koj txhob los ua mob ua nkeeg, txhob los ua mob ntsaj, kuv muab noob pias noob txhuv tseb rau koj mog. Es koj tsis txhob los ua thuv ua kiam. Peb cov Hmoob no, yog leej twg txawm yuav niam yau thiab mas kom tsis zoo tsis plhuv li ntag. Es hais rau koj kom koj mus, koj tsis txhob los tos ib tug ntxiv lawm na. Koj los tos txij li Vam Neeb thiab Vam Neeb tus niam yau nkawd tau muab koj zawm tuag, tau muab koj dai tuag li no xwb mas koj los tos txij nkawd xwb os. Es peb cov Hmoob no ces hais ncaj kiag twg twg yuav niam yau ces lub neej yuav tsum pluag, yuav tsum kug, yuav tsum kob huam mus xwb, yuav tsum quav yeeb quav tshuaj, yuav tsum neej tsis plhuv neej tsis zoo ntag na. Ces niag muam phauj cia li tsawm li no ces ua rau lawv caj ces Hmoob, ua rau lawv caj ces neeg ntawd txhua leej txhua tus. Ces lawv tias, Phauj, koj tsawm li koj peb yuav ua cas? Nej tham hluas nkauj mas tau, yog leej twg lub neej pluag pluag kuj kuj, ho yuav niam yau ces ho zoo ib zaug. Ho yog leej twg lub neej pes nrab ci lam tau lam mus yuav niam yau, coj los li no xwb ces kom lawv niam yau thiab lub neej ntawd ces tsis plhuv, niam loj txawm khiav lawm los kom niam yau thiab niam loj tuag xwb ntag na. Ces lawv txawm hais li no. Cov niag txiv neej chim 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 rau niag phauj ces lawv cuab Hmoob ntawd ces hais txog niaj hnub tam sim no lawv yuav tsis tau niam yau kiag na, lawv yuav niam yau thaum twg ces muaj teeb meem xwb. Ces lawv yeej tham tau hluas nkauj lawv yuav yuav ces tseem muab niam loj nrauj mas yuav los yeej tsis tau li no. Ces lawv thiaj hlub hlub lawv tus me niam tsev niam loj. Ces cov tom qab lawv twg twg yuav ces lub neej yeej tsis plhuv li, yeej yog pluag kug thiab ib tug yeej tuag tseg ib tug xwb ua no. Ces zaj me xwm txheej dab neeg kuv tseem muab tham tsis txhij tsis txhua tsis txhij tsis ntxaws pes tsawg. Qhov twg kuv hais yuam kev zog los nej zam lub txim pub rau kuv na. Qhov twg ho yog los peb sib cog mloog sib cog kawm mus. Hais txog peb cov txiv neej yuav niam yau ces muaj tej tug lub siab yeej lim lim hiam, thiab txog txij luag txiav txim siab los ua yus tus niam yau ces yeej siab phem tshaj yus tus niam loj, thiaj los ua tau tus niam yau na mog. Ho yog tus niam loj lub siab tsis zoo lub siab tsis dav ces yeej pub tsis tau peb cov txiv neej yuav niam yau thiab. Es yog li no kuv tseem muab tham tsawg tsawg lus lus li no los rau ntawm no xwb. Ua tsaug rau peb tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws.